Manggala sabudésa jagapati saha angga sané wangiang titiang. Manggala Kerta Désa Adat Jagapati sané wangiang titiang. Manggala LPM Désa Jagapati sané wangiang titiang. Kelian Banjar Dinas se-Désa Jagapati sané wangiang titiang. Kelian Banjar Adat se-Désa Jagapati sané wangiang titiang. Manggala Yowana Désa Jagapati sané wangiang titiang. Manggala Pecalang Désa Jagapati sané wangiang titiang. Manggala Sekaa Truna Banjar Adat se-Désa Jagapati sané wangiang titiang. Para angga panuréksa wimbakara Bulan Bahasa Bali sané wangiang titiang. Ibu Ketua Tim Penggerak PKK Désa Jagapati sané wangiang titiang. Babinsa miwah Babinkamtibmas Désa Jagapati sané wangiang titiang. Manggala Satgas COVID-19 Désa Jagapati sané wangiang titiang. Asapunika taler para atiti sané tiosan, pamekasnyané para pamilet utsawa sané tresna sihin titiang. Rasa angayubagia aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Riantukan majanten sampun wantah sangkaning pasuécan Ida, mawinan iraga sinareng sami prasida mapupul ring galang lan gelahé puniki, ritanjekan nyangga parikrama Pamungkahan Bulan Basa Bali kaping nenem Désa Adat Jagapati warsa 2024. Sané kalaksanayang rahinané mangkin, Sukra, tanggal 9 Agustus warsa 2024, sané magenah iriki ring wantilan Pura Puseh, Désa Jagapati. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang. Sané mangkin karingiang antuk nembangang lagu kebangsaan Indonesia Raya. Antuk punika tunas titiang majeng ring Ida Dané sareng sami mangda prasida ngadeg. Majeng ring sang sané polih amongan, durusang. tunas titiang mangdané karinada. Riantukan parikrama salanturnyané kalanturang antuk nguncarang sembah. Majeng ring sang sané ngenterang inggih durus. Om Swastiastu. Om Adityasya Param Jyoti Raktateja Namostute. Swetapankajamatiaste Bhaskaraya Namostute. Ya Namah Swaha. Om Hyang Widi, maraga Sang Hyang Surya Candra Lintang Trenggana, sané setata micayang sinar suci kapining sarwa urip. Icayang lan tulung titiang ring kauripan puniki, mangda setata ngamolihang pamargi sané galang, rikalaning nglaksanayang swadarma dados manusa. Om Hyang Widi, maraga Baskara Dipati, icayang titiang sami bayu lan kalestarian ati, mangda titiang sareng sami sané mapupul iriki, rikalaning nglaksanayang parikrama Bulan Bahasa, Aksara lan Bahasa Bali, Désa Adat Jagapati sané kaping nem, warsa 2022, sané ngambek pidan, Jana Kerti Darma Sajujurang. Dumugi setata ngamanggihin karahayuan lan karahajengan sangkaning panugrahan Ida. Om Hyang Widi, maraga Sang Hyang Tunggal, tuntun titiang makasami mangda masisian ring sajeroning tetujon, ring sajeroning ati, ring sajeroning idep, mugi sida mangguh jagat idep. Om Hyang Widi, mugi manah sané becik prasida kapanggihin. Om Santi, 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 Om. Ida dané sareng sami durusang mawali malinggih. Sané mangkin kalanturang antuk sesolahan tari Sekar Jagat olih Sanggar Tari Tabuh Branjingan, Désa Adat Jagapati. Majeng ring penari inggih durusang. Ida iwau sesolahan tari Sekar Jagat. Parikrama selanturnyané inggih punika nembangang kidung olih Sekaa Sakti Yowana Widya Ajnya Suara. Kairingin gender saking alit-alit Désa Jagapati. Sané polih amongan inggih terusan. Panganjali. sané mangkin jagi lanturang titiang antuk nembangang sloka olih Sekaa Santi Yohana Widya Ajnya Suara. Yan. Dra. Dra. Jangan. Jangan di sini, kan? Inggih, titiang ngastawa Ida Sang Hyang Agni. Sang Hyang Agni pinaka pandita sané pinih utama. Sang Hyang Agni pinaka pamucuk ring saluiring yadnyan. Sang Hyang Agni setata micénin wara nugraha sané ayun ring Ida sané ngastawa Ida. Dumugi kawisésan sané mautama tur mawiguna kapica ring titiang sané rauh nyami saking Ngidan Buana, sané prasida mastikayang manah nénten sumelang pacang kadipén pikobet. Punika taler prasida ngawatuang manah molihang jayanti. Mugi sinar suci Ida Sang Hyang Widhi Wasa utawi para déwata setata ngicénin wara nugraha ring iraga sareng sami. Mugi iraga sareng sami setata kaemban ring sajeroning kauripan olih Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih, sampun kapiarsayang sareng-sareng tembang sloka saking alit-alit Sekaa Santi Yowana Widya Agneswari sané kasarengin olih gender saking alit-alit Désa Adat Jagapati. Sané mangkin kalanturang antuk atur piuning saking Manggala Prawartaka. Majeng ring Manggala Prawartaka, Inggih, durusang. Inggih, sadurung titiang matur, sajeroning Ngiring aturang astiti bakti majeng Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Purwaning wantah sukta walugraha ipun, utawi Ida, ampura, pamungkah wulan basa Bali kaping 16 Jagapati warsa 2024 puniki prasida mamargi malarapan antuk pangastubawa. Om Swastiastu. Assalamualaikum wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Salam Namo Buddhaya, salam kebajikan. Bapak Perbekel Jagapati sané mestayang titiang utawi sané ngangganin. Sané wangiang titiang, klian Désa Adat Jagapati. Manggala Sabha Désa Adat Jagapati saha angga. Prajuru Kerta Désa Adat Jagapati saha angga. Manggala LPM Désa Jagapati. Manggala Tim Penggerak PKK Désa Jagapati. Klian Banjar Adat lan Banjar Dinas Gebang Désa Adat lan Désa Dinas Jagapati. Prajuru Pecalang Désa Adat Jagapati. Manggala Karang Taruna Désa Jagapati. Manggala Sekaa Truna se-Désa Adat Jagapati. Babinsa lan Babin Kamtibmas Désa Jagapati. Para angga panuréksa saking Penyuluh Basa Bali, Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, taler para pamilet wimbakara Bulan Basa, Aksara lan Sastra Bali Désa Adat Jagapati sané tresna sihin. Titiang manggala pinaka panggala prawartaka ngaturang swasti prapta ring dané uleman sami sané sampun nagingin uleman titiang. Mangkin titiang jagi ngatur nguningayang indik polah palih pamargi parikrama Bulan Basa Bali sané kaping 6 Désa Adat Jagapati warsa 2024. Inggih pertama, sané pinaka dasar pelaksanaan Bulan Basa Bali puniki inggih punika Surat Edaran Gubernur Bali nomor 2 tahun 2023, tanggal 28 Februari 2023, tentang penyelenggaraan Bulan Basa Bali ke-6 tahun 2024 di Provinsi dan Kabupaten se-Kabupaten Bali, bahwa Bulan Basa Bali dilaksanakan bulan Februari 2024. Dua, keputusan, kalih, keputusan Klian Désa Adat Jagapati nomor 02 tahun 2024, tanggal 23 Januari 2024, tentang pembentukan panitia Bulan Basa Bali ke-6 Désa Adat Jagapati. Pinaka panitis parikrama Bulan Basa Bali kaping 6 Désa Adat Jagapati warsa 2024 inggih punika Jana Kerti Darma Sadu Nurani. Sané mapiteges, yasa kerti para janané madasar antuk budi nirmala, ngutsahayang kasukan jagat. Indik wimbakara Bulan Basa Bali sané sampun kapilihin lan jagi kalaksanayang inggih punika kaping pertama, wimbakara ring Kabupatén Badung. Nika sampun kalaksanayang ring rahina Wraspati, pinanggal 2 Februari, warsa 2024, ngeninin wimbakara sané kalaksanayang inggih punika nyurat aksara Bali, nyatwa Bali, paiketan krama. Sané mangkin wimbakara ring Désa Adat Jagapati, sané kalaksanayang inggih punika wimbakara nyurat aksara Bali tingkat SD. Sané kaping kalih wimbakara nyatwa Bali paiketan krama istri. Kaping tiga wimbakara pidarta grian banjar adat. Taler wénten festival utsawa nyurat aksara Bali ring lontar. Tetujon kalaksanayang Bulan Basa Bali puniki inggih punika basa, aksara miwah sastra maka pinutur utama titi pangancan sajeroning nyujur kadarman, kawicaksanan wimbakara rani rasa tresna asih sajeroning nincapang jatining angga krama Bali. Pamilet Bulan Basa Bali kaping enem puniki kamiletin inggih punika wimbakara nyurat aksara Bali kamiletin olih 10 pamilet saking patpat banjar, petang banjar ring Désa Adat Jagapati. Wimbakara nyatwa Bali paiketan krama istri kamiletin olih patpat pamilet. Wimbakara pidarta grian banjar adat kamiletin olih taler empat pamilet. Festival nyurat aksara Bali ring lontar kamiletin olih 10 pamilet. Wimbakara Bulan Basa Bali puniki kasokong antuk prabéa rencana anggaran tahunan Désa Adat Jagapati sané saking APBD Semesta Berencana Provinsi Bali taun anggaran 2024. Inggih, asapunika atur titiang, taler titiang nunas ring dané grian adat mangkin mangda prasida ngaturang sambrama wacana. Taler mamungkah parikrama Bulan Basa Bali kaping enem warsa 2024 Désa Adat Jagapati. Badung Mangupura. Kirang langkung titiang nunas ampura. Om Santi, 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 Om. Inggih, Ida dané sinamian, sané mangkin kalanturang antuk sambrama wacana saking Kelian Désa Adat Jagapati. Inggih, majeng ring Kelian Désa Adat Jagapati, durusang. Om Swastiastu. Majeng ring Bapak Brokel, utawi sané ngenani, sané ngenani tiang. Manggala sabha désa, Désa Adat Jagapati, kasarengin adat angga sané wangiang titiang. Manggala utawi prajuru kerta désa, Désa Adat Jagapati sané wangiang titiang. Manggala LPM taler Désa Jagapati sané wangiang titiang. Kelian banjar adat, banjar dinas, ring wewidangan Désa Jagapati sané wangiang titiang. Ibu Ketua Tim Penggerak PKK Désa Jagapati sané wangiang titiang. Manggala Karang Taruna Désa Jagapati sané wangiang titiang. Manggala sekaa truna ring suang-suang banjar Désa Adat Jagapati sané wangiang titiang. Taler ring Bapak Babinsa, Kamtibmas Désa Jagapati sané wangiang titiang. Prajuru pecalang désa adat sané wangiang titiang. Para angga padureksa sinareng sami. Taler sané wangiang titiang alit-alit pamilet wimbakara Bulan Bahasa Bali sané kaping 6 warsa 2024 puniki sané wangiang titiang. Saha ratu ida dané sareng sami sané nénten prasida antuk titiang nyarca siki ping siki sané dahating titiang. Dan titiang pinaka pangayah ring désa, désa adat, marasa ayu bagia pisan ring rahina lan galah sané mangkin, duaning sangkaning pasuécan Ida Hyang Parama Wisésa, Ida Sang Hyang Widi Wasa, iraga sareng sami prasida kacunduk sada ajeng ring parikrama pamungkah basa, sastra, lan aksara Bali ring rahina kadi. Bahasa, aksara, lan sastra Bali puniki sepatutnyané kamargiang nyabran warsa apisan, nemoning ring sasih Fébruari. Sakémaon puniki kabanda antuk paridana sané rauh saking Anggar Pendapat tan Belanja Provinsi Bali, wau prasida cair rauh ring désa adat. Sangkaning punika, Bulan Basa, Aksara, lan Sastra Bali sané kaping 6 puniki wau prasida kalaksanayang ring warsa utawi sasih Agustus. Nah, untengnyané Bulan Basa, Aksara, lan Sastra Bali puniki wau sampun prasida kawedarang jana Kerti Darma Satu Luraga sampun prasida kawedarang wau saking manggala utawi raka karya utawi Bulan Bahasa puniki. Nah, dumugi sangkaning nglaksanayang Bulan Bahasa puniki, iraga sareng sami setata éling inget ring kawijayan riantukan basa Bali punika baos pinaka bahasa ibu utawi kawitan. Yéning lali utawi bia saking basa Bali pastika sampun bia utawi lali ring kawitan sapunika kabaos. Nah, ida dané sareng sami sané wangiang titiang, ring Bulan Bahasa Bali puniki sampun prasida limang utawi sampun prasida alit dué nyarengin ring tanjakan wénten wimbakara sané kalaksanayang ring pemerintah Kabupaten Badung nyabran Fébruari suka. Rutin alit dué nyarengin kémaon tanjakan kadi mangkin durung naenin olih suara. Nah, selanturnyané dumugi parikrama Bulan Aksara Bahasa Sastra Bali puniki prasida maring becik tur maring andap. Manurunang antuk pasuécan Ida Hyang Parama Wisésa. Nah, dumugi taler titiang asmanani nyangsang ngrakat pasemetonan kahidupan sosial ring masyarakat dué, tumani mangda nénten lali ring swadarmaning jadma manusia pinaka pangayah. Pamungkasnyané, aturang ayah-ayah ring wewidangan parahyangan-parahyangan sané wénten ring désa adat Ruli. Inggih ratu ida dané sareng sami, asapunika akidik atur uningayang titiang majeng ring para pamilet utawi ring ratu ida dané pamirsa sareng sami, mungguing kirang langkung titiang matur, titiang lali nusul pangampura. Maka wasanan atur, puput titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih, matur. Inggih, titiang nunas majeng ring klian Désa Adat Jagapati, mangda prasida mamungkah parikrama Bulan Basa Bali kaping 6 Désa Adat Jagapati warsa 2024, sané kasarengin olih Perbekel Désa Adat Jagapati utawi sané nganggana, manggala sabadésa Jagapati miwah manggala prawartaka Désa Adat Jagapati. Inggih, Ratu Ida sareng sami. Maduluran antuk ucaran Om Awighnam Astu Namo Siddham. Bulan Bahasa Sastra lan Aksara Bali kaping enem, warsa 2024. Nemonin ring Sukra Pon pacang kabuka. Nggih. Inggih, Ida dané sareng sami. Sadurung parikrama puniki kalanturang, titiang pacang ngaturang indik angga panuréksa sané sampun sayang. Tunas titiang majeng ring angga panuréksa sané kasambat, mangdané ngadeg ajebos. Kaping ajeng, panuréksa nyurat aksara Bali. I Putu Mudiartika Yasa, S.Pd. Ni Putu Mary Dinayanti, S.Pd. I Wayan Adi Mahardika, S.Pd. Kaping kalih, panuréksa nyatua krama istri. Ni Madé Sarmidi, S.Pd. Komang Midun Bagus Putra Indu, S.Pd. Ni Kadék Serli Sartika, S.Pd.B. Kaping tiga, panuréksa pidarta klian banjar adat. Ida Bagus Putra Darma Yoga, S.Pd. I Nyoman Adi Parita, S.Pd. I Wayan Miarsa Darmita, S.Pd. Inggih, majeng ring angga panuréksa miwah para pamilet wimbakara makasami. Mangdané lédang ngruruh genah wimbakara soang-soang. Ya. Ini sih belum ya, Bang. Ini. Ambil tulangnya. Ambil tulangnya. Mana? Iya, nomor ini sih. Tuh, kan. Ih, sing lebih sih. Ayo, cang apa? Inggih, mapinawang titiang majeng ring Ida Dané sareng sami, riantukan sampun manggala maigala parikrama wimbakara nyatwa Bali krama istri rahinané mangkin jagi kakawitin. Pamilet sané ngamolihang nomor undi siki inggih punika Banjar Jaba Jero. Inggih, menawi sampun sayaga, majeng ring pamilet, inggih, durusang. Nah, kéné mara mémé demen. Sedeng luungé, sedeng luungé, makejang panak-panak méméné suba mapunduh. Né jani, Ada ané takonin mémé besik. Nawang satua Bali? Taén sing ningalin satua Bali? Nah, lamun kéto buin besik ada ané takonin mémé. Suba ngajeng né, panak-panak mémé makejang. Sampun napi nénten? Mémé sing nepuk nak ngaba nasi, uli tuni jaja ké tepuk mémé. Nah, nyusun mémé ngakua, mara ada nasi nggih. Nah, mémé mai nénén lakar nyatua. Satuan méméné sing ja ada lén, ya anak ririh. Dingehang nah? Dingehang nah? Biu kayu, biu lantang. Biu kayu, biu lantang. Biu batu, matujel sumi. Om Swastiastu, ajak makejang. Mogi rahayu nggih sareng sami. Ada koné katuturan satua. Ya koné maadan I Pankasa. Duginan iané tuah maburuh ngaé sémén. Ngajak pianakné muani ané aukud. Jemet pesan I Pankasa magarapan, magaé ngaé sémén. Uli semengah nganti makasanja ia magaé, tusing taén ia nawang marérén, tusing taén marérén ia magaé. Ia tuah marérén, tuah di medara doto ia marérén. Kanti suba dalem séméné ento, suba makirig ragat séméné ento. Énggal-énggal ia magaé, pang énggal ia maan upah. Nah, disubané lantas ento, buin maniné ia lakar nyerahang séméné ento. Gusti Déwa Ratu, peteng ento, ujan banas, angin barat, misi krepek. Ditu lantas ia Pankasa sesek, nyesel indipané, kénkén ia kal nadin pagaé ia ento. Sawiréh takut ia, takut ia séméné ento buin kauruk ban tanah séméné ento puniki. Nah, jani cerita nuju semengan nuju lemahé. Kema ia Pankasa ngajak pianaké ngemokin séméné ento. Bimih Ratu, sajan apa koné ané kenehin kén ia, séméné ento kaurugan buin tanah. Miratu sebet sajan ia Pankasa, sebet engsek ia tekén ibané. Kéné lantas ia Pankasa ngomong. Aduh, geni. Kénkén apa jani geni? Suba makirig ragat pagaéné. Adi kéné, adi tepuk bayané geni. Ayo, panakné. Ajan, ajan. Adi kéné ajan pagaén bané labuh. Suba matraga. Cek bina gati widiné bapa. Mara tiang marasa lega lakar napi upah bapa. Cek kéné bakat dah. Bapa. Nah, mangkin suba ia makelo Pankasa nyeksek jesené déwéké. Iku lantas ia kelah kapadaya. Apang énggal pragat séméné ento. Nah, ini, kéné nah. Kantung bajuné ajak capiré dini. Di tongos biasa iraga ngantung baju. Kéto ia Pankasa laut jemak tambahan ento, tancebang di tengah séméné ané mauruk ento. Praboté ané lénan ditu pecah. Di tengah samping-samping sébéré, kéto ia pang arsa ngogén panakné. Laut ia maraib kep. Disubané ngancan makelo, ada lantas anak majalan di sisin télméré ento. Ngon ia ningalin, ada baju, ada capil, ada tambah matanceban ditu. Nanging tusing ada nyén tepukanga. Kauk-kauk, tusing ada nak masaut, jerit-jerit, guar-guar, ia ditu sing ada nak nyautin. Jeg teka krama-krama ditu makejang, makin sébéré ento, ditu krama makejang, ningehin, tur ngelah keneh ia, sawiréh anaké ané ngaé sébér to kaurug ditu di sébér to. Disubané lantas kéto, makejang kramané pada nyemak tambah, numbegin sébéré ento, sawiréh sébéré ento nu marasa gebug, énggal ia numbegin sébéré ento, kanti pragat cara ibi. Nah, disubané lantas kéto, ditu laut Pan Karsa, mangkin kramané makejang, tur ngaturin sumangat. Kén kramané to, kéné ia Pan Karsa maraosan. Ai, jero-jeroné ajak titiang, tiang matur suksma antuk piolas titiang. Jeroné sampun kapitulung déwék tiang. Suksmaning manah atur tiang sareng jero sareng sami. Kéto ia Pan Karsa maraosan. Nah, disubané lantas kéto, buin gedé kayuné Pan Karsa, pragatan gaéné ané buin abedik. Jeg sajan énggal pada pragat gaéné to, miwah sébéré to pesuéh muncrat. Ning. Wih, jeg lega gati Pan Karsa. Kéné ia Pan Karsa buin ngomong. Kéné lega, bapané lega. Gegaén bapané dadi suba pragat. Kéto ia Pan Karsa ngomong. Ketimpalin panakné. Sajan, bapa sajan. Lega tiang jani bapa. Lakar nampi upah. Disubané lantas kéto. Ditu ia buin Pan Karsa ngajak pianakné. Pragatang ulun sébéré. Tongos ngantung timbané. Disubané lantas ané madan pragat. Ditu lantas Pan Karsa ngajak pianakné. Ka tongos ané ngelahang sébéré to. Ditu ia marasa bangga, marasa ngribané bo mapikolih, tur nampi pipis ngrepet-ngrepet, kekeh-kekeh mara teka uli LPD. Wih, lega sajan ia Pan Karsa. Ditu lantas ia maturin suksmaning manah kén anak ané ngelahang sébéré ento. Tur ia sampun mapikolih. Nah, cening, pianak-pianak mémé ajak makejang, itu ya satuan méméné. Nanging ada jani pabesen mémé kén cening-cening, pianak-pianak méméné makejang. Yén iraga ngelah pikobet, da sajan raga sangsaya, da gegéson. Ada lakar ada pamarginé nyalanin pikobet to. Cak pasti ada lakar pamarginé né. Amun to né, pabesen mémé. Tuh, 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 tingalin tuh. I Guak maling taluh. Satua bawak suba suud. Om Santi, Santi, Om. Inggih, sapunika iwau pamilet sané ngamolihang nomor undi siki saking Banjar Jabejero. Sané mangkin tincapang titiang antuk pamilet nomor undi kalih saking Banjar Sibang. Yéning sampun sayaga inggih durusang. Om Swastiastu. Inggih, titiang jagi ngaturang satua Bali sané mamurda I Belog. Napi mawinanipun kadan I Belog? Sawiréh sabilang kasaman nénten naik kelas. Rapotnyané setata madaging lawar barak. Uning semeton lawar barak? Nah, inggih, sesengakan nggih. Nah, mangkin ri sedek dina anu, mémén I Belog sibuk di kari, sibuk masanding angianga nyanggra piodalan ring sanggaripun. Sibukipun nunas tulung ring pianakné I Belog. Kénten baos méméné. "Ning, Ning, mai ja malu. Mémé ngidih tulung, liang ja mémé bébék dadua." Masaut I Belog, "Oh, nah, Mé." Sampun lantas majalan ipun I Belog, kondén teked di pamesuan umahné, biin ipun mabading. Matakén I Belog sareng méméné, "Né, Né, bébék ané éngkén beli icangé, Né?" Saut méméné, "Nah, bébék ané éngkén gén dadi, sakéwala ingetang. Pilih bébék ané gedé-gedé tur mokoh-mokoh." Saut I Belog, "Nah, Né." Sabenar asliné, majalan I Belog ka peken. Sampun teked di peken, bingung I Belog nyingakin pasaré, sawiréh di peken ramé saja dagang, wénten dagang canang, wénten dagang timun, wénten dagang jukut. Paling ipun biin majajak nganginang, biin ja malaib ngauhang. Sampun kantos sué di peken, wau ipun nyingakang di buju kaja kauné. Drika wénten dagang bébék, mapunduh sareng dagang siapé. Nyéngkalang ipun I Belog nuju dagang bébék. "Banjo, banjo." "Eh, Gus, nunas napi, Gus?" "Tiang meli bébék, Pak." "Bébék ané éngkén beli, Gus?" "Bébék ané gedé-gedé tur mokoh-mokoh, Pak." "Nah, jantos dumun nggih, Gus, nggih. Pilih, pilih ja, Gus, bébék ané gedé-gedé tur mokoh. Sakéwala harganya, sakéwala jinahnya 40 asiki nggih, Gus, nggih." "Nggih, Pak." Disubané pilih ngobéh bébék, tekén dagang bébék, I Belog lantas mang dagang bébék jinah 100 tali. Mangkin tiang matakén ring alit-alité. I Belog madué jinah 100. Numbas bébék kalih, harga bébék nika asiki 40. Polih I Belog susut napi ten? Kuda nika polih? Nggih. Disampun ipun polih bébék, ngénggalang I Belog mulih. Di tengahing jalan, ipun nyingakang tukad, tukad nika gedé, tur yéhné ening pisan. Ditu ia lantas mandus. Kantos makelo ia mandus, edot ia mandusné masih bébékné, lebanga panugulan bébékné. Bur, bur, ék, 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 kénten bébékné leb. Tengkejut I Belog nyingakin bébékné makeber tur ngambang yéhné. bébéké, suba orahin meli bébék ané mokoh-mokoh, tur gedé-gedé, ada bébék puyung sané icang. Aduh. Sampun lantas kénten, kalina bébék ditu kadén dan joh pang lebanga. Majalan, I Belog mulih. Sampun di jumahné, matakon méméné. "Ning, Ning, dija bébéké? Adi sing ngaba bébék?" "Aduh, belog-belog icang, Mé. Orahin kén dagang orahin meli bébék gedé-gedé, mokoh-mokoh, bébék puyung icang baanga, Mé." Masaur méméné, "Aduh, adi kéné tiang ngelah pianak belog saja. Ija mula bébék ya leban tiang nak nambang. Aduh," kénten méméné parisesa. Nggih, asapunika satuan titiang. Sareng alit-alité, mangda alit-alité seleg melajah sampunang cara I Belog, nénten seneng melajah. Nika mawanan ipun di blog-blog timpal. Guys, belum bisa dari sini. Inggih, punika iwau pamilet sané molihang nomor undi kalih saking Banjar Sibang. Sané mangkin tincapang titiang antuk pamilet nomor undi tiga saking Banjar Pasek. Yéning sampun sayaga, inggih durusang. Iya, saget ramé suba anaké. Nah, nah, nah. Melahang negak, melahang negak. I mémé jani lakar masatua. Demen tusing ngidang satua, semeton? Nah, mémé jani lakar masatua. Dibeli bis putih. Sakéné mémé masatua, lan ngaturang ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widhi, antuk pangasung. Om Swastiastu. Kacarita ada pendéka madan Narajana. Ia nongos di pasisi kelod. Geginané suai-suai, wantah ngalih kasih. I Narajana nyegakin sambil magending. Juru pancat, juru pancat, mai jalan mencari bé, bé gedé-gedé, bé gedé-gedé di suané ada keliu. Kéto I Narajana magending sambilanga mamancing. Dikénkéné masih makenang jala. Tibanan suba I Narajana nyalanin geginané ento. Nanging tumbén jani ia marasa sebet. Sawiréh uli semengan pancingné tusing ada ngambahin. Kanti ka tengai tusing masih makatang bé ngaukup. Basangné marasa seduh. Awakné marasa kapanas. Peluhné jrejreg sawiréh panasé ngentang. Ditu I Narajana ngliwat ka tengahan pasih. Tepukina ada palang gedé, mawinan ia mrérén. Tur nagah bekel. Bungkusang bekelné misi sagu asawakan, tipat dalem duang tungkul. Pesan dina makaputan, sambel isén macacah. Misi ya kusambung aku melosan. Aduh, jajan pesan darang ngasene I Narajana. Ya, tusing semeton. Nah, disubane suud medal, I Narajana ngedis beten kayune. Makelo mailih-ilih. Lah, teka angin ngersirsit, lega pesan kenehne. Mumpun dah. Mara makipakan saget tepukina ada kedis klimis putih jegig pesan. Ditu ia icu ngedék ngujuk kedisé ento. Sasubane kejuk, tekejut I Narajana. Dingeh munyin kedisé bisa munyi jelema. Bapa, bapa, aduh, bapa, bapa. Yén bapa olas nuduh tiang, taler tulungang tiang, bapa ngalih bé. I Narajana nuutin munyiné I Kedis. Lantas I Kedis matukuyon. Matukuyon. Thomas Benendo. Sasubane I Narajana lantas ngejuk bé ditu, mawinan ditu lantas ia maan bé. Gedé-gedé, tur mukur-mukur pesan. Demen sing maan bé gedé-gedé, semeton? Demen sing? Sasubane sanja, I Gedé sabana mulih tur gaéna bada di sisin baléné. I Narajana sayang pesan tekén I Belibis. Sesai banget dedaaran, buka ané daar padidi. I Belibis tenang pesan atiné kasayangan baan Narajana. Buka ané daar pirang. Kacerita jani, I Belibis ningeh orta uli I Kedis Goak. Ih, Belibis Putih. Ditu di pasisi kelod, di goak lelipié, ada mas-masan liu pesan. Mas-masan ento pajangin tekén malingé dugas sumala. Nanging malingé jani suba mati. Ento apané I Kedis Goak tekén I Belibis. Lantas I Belibis Putih ngorahang Narajana apang ja ngalih mas-masan ento. Géson Narajana nuju tongos ento. Disubané neked, tingalina kayu gedé, misi goak dalem pesan. Ia tusing bani macelep. Sawiréh takut gugut lelipi. Disubané tingalina ada bikul mara. Ia bani macelep. Sasubané nyelepin goak ento, tekejut I Narajana. Ningalang mas-masané liu pesan. Sasubané majemak mas-masané ento, lantas abana mulih. Nah, ené jani I Belibis buin ningeh pasada uli I Kedis, I Cicing Kuda. Wéh, Belibis Putih. Kema ja ka pacalingan. Ditu koné ada arta brana petana liu pesan. Arta branané ento pajangin tekén malingé dugas sumala. Sakéwala malingé jani suba mati. Tuh, I Kedis gudig tekén I Goak. Lantas I Goak ngorahang Narajana, apang ja ngalih arta branané ento. Lantas I Narajana, sasubané mas-mas I Narajana pes ditemen pesan ati. Makadang mas-masané tur ada branané ento. Demen pesan I Narajana liu ngelah mas-masan miwah ada branané. Napi wastané semeton, anak ané madué arta brana liu semeton, napi wastané? Napi? Duh, nak mudah-mudahan I Narajana ngelah I Belibis suba dadi anak sugih. Mawinan I Kedis Belibis kesayangan. Ada Prabu Boja sedengan sungsut. Sawiréh tusing nyidang mutusang bicara sangkaning kalih. Ditu lantas I Kedis ngorahang Narajana, apan ja tangkil ka puri, apan nyidang mutusang bicara ditu. Tur Narajana lantas ka puri. Ngaturang apan nyidang, apan nyidang, apan nyidang mragatang pikobet ento. Lantas Ida Sang Prabu ledang pesan kayun. Tur I Narajana matur teken Ida Pandita. Inggih, Ratu Pandita. Niki wénten caratan, caratan tanah asiki, durusang Ratu medal, durusang Ratu mrajih. Sapasira sané nyidang mrajih, mangda sapunika, sapunika sané mrasidang nuénang ratuné. Mara kéto Narajana. Prajani Ida Pandita sané sujati. Kalenger ragan Idané kembang. Rerainé kembang lecet. Rasa tan sida lakar ngranjing ka caratané punika. Lantas Ida Sang Prabu sungsung ring kayun. Sakéwala panditané siluman énggal pesan kayun Idané, sawiréh aluh ban antuk Ida nyelebin song caratané punika. Wah, nyelebang song caratané ento, cenik gaé, cenik gaé. Sasubané macelep, tusing dadi tampakin nyelebin song caratané punika. Lantas Ida ngranjing ka tengah. Disubané di tengah, lantas I Narajana nyemak caratané punika, kasengsem tur katunjul di apiné gedé. Mawinan caratané punika belah tur pandita ané siluman séda mati, séda sengeh tua. Mawinan ditu ledang kayun Ida Sang Prabu. Sasubané punika ledang pesan kayun Ida Sang Prabu. Sawiréh sampun nyidang mutusang bicara. Lantas I Narajana kadadosang Patih Agung tur setata ngiringang pamargin Ida Sang Prabu. Dinujuné, dinujuné déwa-déwa, I Narajana setata ngidih ituang tekén I Narajana. Nah, kéto sujatiné iraga dadi jadma manggih, saling mapitulung, saling sayang tekén beburon. Nah, nah, amunika sapunika. Kedis Goak malih nuwun, sapa bawa suba sugut. Om Santi, Santi, Santi. Inggih, asapunika iwau pamilet sané ngamolihang nomor undi 3 saking Banjar Pasek. Sané mangkin tincapang titiang antuk pamilet nomor undi 4 saking Banjar Kemulan. Yéning sampun sayaga, inggih durusang. Putri Jani Ayu ngijang jumah mémé luas malu. Belanja apang aja darasi. Cening, kénkén busan gending méméné, luung apa sing? Nah, magending Bali suba, jani lan ajaka nyaga. Cening demen sing ningehang satua? Mai, mai, dingehang mémé punguta satua. Satuan méméné kabaong tekén bé jaga. Sakéwala satondén mémé nyaga, ngiring ngaturang pangastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa antuk pangastungkara Om Swastiastu. Aduh, kapikiran satua anak cerik muani. Ditu ia ngoyong di dén bukit. Geginané sesai-sai mamaca lontar anaké wikan. Ulihan sesai mamaca lontar, dadina ia ririh di désané. Ia masih dueg mapadéwasan. Ento mawinan liu ia tekain pamiula muani, ada ané nakonang déwasa ayu, ada ané nakon mamula-mulaan, muah sané lénan. Ia tusing ja nyarapang sesami liu-liu, nanging pangaptiné apang ia paling kasub di dén bukit. Ulihan pituturné ajak pagaéné melah, ento mawinan ia sugih tur kasub madan balian sandi. I balian sandi ngelah pianak adiri, adanina I Tantra. I Tantra sesai ajahina nyastra, apang buin mani ngidang nulungin pagaéné. I balian sandi tusing nak kasor ngajak balian sadia. Sawiréh balian sadia ento, musuh balian sandi uling balian sandi cerik. Balian sadia ento panua di désané nanging dayané liat pesan. Sedek dina anu, I Tantra katuturin baan pamangku pura dalem. Pamangkuné nyabatang makatang peti isi lontar legleg. Petiné ento lantas pasuaha di arep krama désané. Wih, liu pesan krama désané nyaksiang. Nanging yang adiri tusing ada nyidayang maca isi lontaré ento. Kéto masih balian sadia, balian sané paling kasub di jagaté ento, tusing masih nyidayang maca isi lontaré ento. Gelisang satua, I Balian Sandi ngajak pianakné I Tantra teka ka mung. Lantas, I Balian Sandi maca isin entalé ento, tur manggutan. Para kramané jejeh, nanging bénjepné ngrimik tur makenyem. Pih, amogén ja karirihan Balian Sandi yén banding ajak Balian Sadia. Iraga suba nawang Balian Sadia ento paling kasub di jagaté. Konyang mantra Pasti balian sadia. Punapi jero? Mrasidayang jero mapidartayang tegesné ento? Masaut lantas I Balian Sandi. Ampurayang titiang jero, titiang nénten mrasidayang negesin kalih puniki. Wih, ditu kedel pesan keneh Balian Sandiané. Sawiréh musuhné sing nyidayang masih maca entalé ento. Gelis sang sampun, entalé ento majangga di gok di sisin jalané. Parakramané konyang pada mulih. Disubané I Balian Sandi ngajak pianakné neked jumah, kemu ia ka sanggah negak di tongos biasané. Cening, cening pianak bapa, éngkén kakeneh baan cening unduké ento? Masaut lantas I Tangga. Bapa, bapa, tiang nawang bapa mapi-mapi ngorang sing nawang unduk entalé ento. Nanging panyingakan bapané, nyiriang bapa nawang isin entalé ento. Diolas bapa diolas, orahin ja tiang isiné ento. Masaut lantas I Balian Sandi. Cening, cening Tandra, ané munggah ring ontalé ento, tuah mantra mautama pesan, tusing ada anak ané di jagaté nawang. Kéweh pesan bapa maca entalé ento ni, sawiréh sakané suba saru. Nah, kéné gén nyak. Lan ajaka paling entalé ento, tur pelajahin. Lantas buin nyanané, I Tandra ngajak bapané I Balian Sandi, kemu ngemaling rupa entalé ento, tur pelajahina. Sing makelo, Balian Sandi melajahin entalé ento. Lantas kulukné anggona conto tur punggelanga. Disubané kulukné punggela, buin antepina tur mantraina. Jeg buin idup kulukné ento, ngon I Tandra ningalin. Lantas kéné I Tandra mamunyi. Bapa, bapa, tiang dong pesan mati, sakéwala bénjang idupang tiang biin. Masaut lantas I Balian Sandi. Cening, cening Tandra pianak bapa, mantrané ento tusing ja dadi anggon plalian ni. Pimara kéto pasaut bapané, jeg bangras lantas I Tandra. Béh, bapa, yén kéto sing ja jati-jati bapa sakti, mara kapaidihan kéto dogén bapa sing nyak. Gelis sang sampun, Balian Sandi nyemak prabot tur ajaka dadua kemu ka tukadé. Di tukadé, I Balian Sandi, I Tandra pugelanga ngajak Balian Sandi. Nanging pugelan I Tandrané ulung di tukadé. Ditu I Balian Sandi jejeh pesan. Paling ia ngalihin dija ia pugelan I Tandrané. Suba makelo ia ngalihin, tusing masih bakata. Lantas ulungné punggela. Punggelané atepanga ajak punggelan I Tandrané. Tur mantraina. Dadi ia bebaong tur malaib ka tengah alasé. Ditu I Balian Sandi maseselan. Punggelan I Tandrané ané ulung ka tukadé ento kaamah baan bé julit. Mara amaha ajak bé julité, jeg sing nyidang kelesan, jeg neked ditu di awak bé julité. Ento kadadin bebaong ané maawak jelema matendas kuluk miwah bé jagur ané maawak bé julit matendas jelema. Nah, cening, amonto nyen satuan méméné. Nah, setondén mémé ngemang pamesen tekén cening, dingehang malu pupuh méméné. Durung bertemu sanu jani urip. Kéto né cening, apa ja ané luung patut duutin, ané jelé tusing dadi duutin. Nah, satondén mémé muputin satuan méméné, ngiring ngaturang. Ngiring puputang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om. Inggih. Sapunika iwau pamilet sané ngamolihang nomor undi 4, sané pinaka pamilet kaping untat. Sané mangkin galah aturang titiang majeng ring angga panuréksa, mangdané mlimbakang sapasira pinaka jayanti ring sajeroning wimbakara masatua Bali rahinané mangkin. Sané mangkin, ida dané iring titiang nyarengin wimbakara pidarta kelian banjar adat. Inggih, sinambi nyantos pamilet pidarta nyiagayang déwék ring ngiring piarsayang tembang pop Bali olih Yowana Désa Jagapati. Gini, runner up. Ida dané sareng sami. Wimbakara pidarta Banjar Adat rahinané mangkin pacang kakawini. Inggih, majeng ring pamilet sané ngamolihang nomor undi siki miwah kalih, mangdané sayaga. Kan pemecah. Menawi sampun sayaga, majeng ring pamilet sané ngamolihang nomor undi siki, inggih punika Banjar Kemulan. Om Swastiastu. Mogi Ida Sang Hyang Widhi Wasa pica cerahayuan ring jagat. Ring galah sané becik puniki, lugrayang titiang matur amatra nginénin indik paridabdab parajanané maprakerti kasukertan jagat. Inggih. Ida dané sané dahat wangiang titiang, ngiring mapradya sareng kawéntenan jagat druéné ring tepek mangkin sayan-sayan rusak wénten. Jagaté mangkin ngarepang sané kabaos salah masa utawi krisis iklim. Parindikan punika sané ngawinang wantah parilaksana manusané katah parajanané maparilaksana ngrusak jagat. Raris sapunapi antuk mangkin maparidabdab mangda prasida mawali rahayu jagat. Inggih, yén kamanah antuk titiang, wantah i manusa sané patut mapeken. Sakadi sané kabaos ring Saresmuscaya, apang ikang dadi uang utama juga. Wenang yén temulung awakné saking sengsara. Maka sendana suba asuba arta. Artosnyané, panumadya dados manusa patut maparitulung ring déwéknyané madasar antuk paridabdab laksana rahayu ring jagat. Madasar antuk mungguh ring srasmucayane punika, nenten ja tios malih sane patut mahayu jagat wantah para janane. Utsaha para janane ngardi karahayan punika sane kabaos Jana Kerti. Duaning asapunika, titiang mangkin mapinunas utamanyane ring krama adat sareng sami. Sane patut ngraksayang jagat, ngiring sareng-sareng maparijaga, munjahang kabyaparan jagat. Raris sapunapian antuk mahutsaka. Inggih yen kamanah antuk titiang para panglingsir drue ring Bali. Sampunang mawicanang mariara buana sane kabaos Tri Hita Karana. Inggih punika tetiga paridadam sane ngawinang hita utawi sukerta rahaja jani. Titiang padidikane punika wantah palemahan, pawongan, sareng parhyangan. Ngiring tlatarang sakasiki paridadaman sane punika. Kapertama, palemahan. Palemahan punika wantah paiketan para jana kalawan palemahan utawi jagat. Sapatutnyane para janane eling silih sinunggil swadarmane wantah mapahayu palemahan. Sampunang pisan malih maprasna maparilaksana ngawinang cemer. Kaping kalih, pawongan. Pawongan punika wantah paiketan ring sesama janane. Patut pisan punika eling para janane sareng-sareng maparilaksana. Nyikiang pikayun ngardi karahayuan jagat. Kaping tiga, parhyangan. Parhyangan inggih punika paiketan janane ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Iraga para janane sami pisan dados surut-surut nunas ica ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangda prasida mawali karahayuan jagat sareng sami. Inggih, Ida dane sane sareng sami sane wangiang titiang, tiga dasar sane kabaos Tri Hita Karana punika patut sobiahang nenten wantah ring Bali kewanten, sakewanten ring jagate sami nyantos durung. Yening sampun makasami para janane maprakerti sapunika, titiang nenten sumedang saya. Jagate prasida mawali mambuhang karahayuan. Inggih sane mangkin lugrayang titiang nyutetin daging atur titiang sane amatra puniki. Inggih punika kaping siki, ngiring Ida dane sareng sami eling kawentenan jagate sane sayan rusak puniki wantah saking paripolah iraga dados manusa. Kaping kalih, ngiring para janane mapakerti sikiang kayune madasar antuk Tri Hita Karana ngardi karahayuan jagat. Inggih, Ida dane sane daan wangiang titiang miwah krama adat sane banget tresna sihin titiang. Wantah kadi asapunika prasida antuk titiang matur. Mawinan gatah atur titiang sane iwang, titiang banget nglungsur geng rena pangampura. Mogi Ida dane sami ledang ngraksamayang katambetan titiang. Inggih punika pamuput untatin titiang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om. Matur suksma. Inggih, asapunika iwau pamilet nomor undi siki saking Banjar Kemulan. Sane mangkin tincapang titiang antuk pamilet nomor undi kalih. saking Banjar Sibang. Yéning sampun sayaga inggih durus. Mugi Ida Sang Hyang Parama Kawi setata mapaica karahayuan jagat. Karahayuan jagat. Ring galah becik puniki, lugrayang titiang matur amatra ngenénin indik paridabdab parajana mapakerti kunjur kasukertan jagat. Inggih Ida Dané sané dahat wangiang titiang. Ngiring pratyaksayang sareng-sareng kawéntenan jagat druéné ring tepengé sakadi mangkin. Sayan-sayan rusak kawéntenannyané jagaté mangkin. Ngarepang sané kabaos salah masa utawi krisis iklim. Parindikan puniki sané ngawinang wantah parilaksana manusané ketah parajanané maparilaksana ngrusak jagat. Raris sapunapiang antuk mangkin maparidabdab mangda prasida mawali rahayu jagat. Inggih. Yén kamanah antuk titiang wantah i manusa sané patut mapakardi sakadi sané kabaos ring Saras Camustaya, apan ikang dadi muang utama juga ya. Wenang ya tumulung awaknya sangkén sangsara, maka sadana suba karma. Artosnyané, panumadiané dados manusa patut maparitulung ring padéwékannyané. Madasar antuk manah paridabdab labda laksana rahayu ring jagat. Madasar antuk sané munggah ring samestaya punika, nénten ja tios malih sané patut mahayu jagat wantah parajana. Utsaha parajana ngardi karahayuan punika sané kabaos jana kerti. Duaning asapunika, titiang mangkin mapinunas utamanyané ring semeton krama adat sareng sami sané patut ngreksa jagat, patut ngreksa jagat ngiring sareng-sareng maparidabdab mucayang kabiahparan jagaté. Raris sapunapiang antuk mautsaha? Sapunapiang antuk mautsaha? Inggih, yan kamanah antuk titiang para panglingsir druéné sampun namiang kawicaksanan miara buanané sané kabaos Tri Hita Karana. Inggih punika paridabdab sané ngawinang hita utawi sukerta jagaté. Tigang parindikan punika, kaping siki parhyangan, kaping kalih palemahan, kaping tiga pawongan. Ngiring lantaran saka siki paridabdab punika. Kaping siki nika parhyangan. Parhyangan inggih punika paiketan parajanana ring Sang Hyang Widi. Iraga patut parajana sané nénten pisan dados sarat surut nunas ica ring Sang Hyang Widi Wasa, mangda prasida jagaté rahayu. Kaping kalih, pawongan. Pawongan punika wantah paiketan ring sesamen jagaté, patut pisan punika uleman parajana sareng-sareng maparilaksana. Maparilaksana nyiktiang pikayun ngardi karahayuan jagaté. Kaping tiga, nika palemahan. Palemahan puniki wantah paiketan parajanané kalawan palemahan utawi jagaté, sapatutnyané parajana éling ring silih tunggil swadarmanyané wantah mapahayu palemahan. Sampunang pisan malih maparilaksana ngawinang cemer jagaté. Luir contohipun, ngutang lulu ring ten sapatutnyané, tongosnyané, ngiring sareng-sareng Ida Dané sareng sami mangkin krama adat, mangkin sampun genahang wénten tong sampah ring soang-soang, ngiring sareng-sareng pilah sampah Ida Dané. Sané cén wasta sampah plastik, nika genah ring plastik. Sané cén wasta sampah don-donan, nika genahang. Nika nak dados anggén nika sampah dedaunan nika wantah anggén pupuk. Nah, menika atur titiang. Inggih, Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang. Ketiga dasar sané kabaos Tri Hita Karana punika sobiahang nénten wantah ring Bali kéwanten. Sakéwanten ring jagat sami nyantos ka dura negara. Yaning sampun makasami parajanané mapakémpi sapunika, titiang nénten sumanangsaya jagaté prasida mawali mungguhang karahayuan. Inggih sané mangkin lugrayang titiang nyutetang daging atur titiang sané amatra puniki, inggih punika kaping siki, ngiring Ida Dané sareng sami éling. Éling Ida Dané ring sareng sami kawéntenan jagaté sané sayang rusak puniki wantah sangkan paripolah Ida Dané. Sangkan paripolah manusa. Kaping kalih, ngiring parajana mapakerti, sikiang pikayuné madasar antuk Tri Hita Karana ngardi karahayuan jagaté. Inggih, Ida Dané sané dahat wangiang titiang, krama adat sané banget tresna sihin titiang. Wantah sakadi sapunika prasida antuk titiang matur, menawita katah atur titiang sané nénten sané iwang, titiang banget nglungsur geng rena pangampura. Mogi Ida Dané sami nglaksanayang katamatang titiang. Inggih punika puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Klungkung Semarapura, kirang langkung titiang nunas ampura. Suksma, rahayu, rahayu. Ida Dané sareng sami, sané mangkin tincapang titiang antuk pamilet nomor undi 3 saking Banjar Jaba Jero. Yéning sampun saraga, inggih durusang. Om Swastiastu. Mogi Ida Sang Hyang Parama Kawi setata mapaica karahayuan ring jagaté sami. Ring galah sané becik puniki lugrayang titiang matur amantra ngeninin indik paridabdab parajanané mapakerti nyujur kasegertan jagat. Inggih. Ida dané sané dahat wangiang titiang. Ngiring pratiaksayang sareng-sareng kawéntenan jagat suéné ring tepengan mangkin, sayan-sayan rusak kawéntenannyané. Jagaté mangkin ngarepang sané kabaos salah masa utawi krisis iklim. Parindikan punika sané ngawinang wantah parilaksana manusané, katah parajanané maparilaksana ngrusak jagat. Raris sapunapiang antuk mangkin maparidabdab mangda prasida mawali rahayu jagaté? Inggih. Yan kamanah antuk titiang, wantah i manusa sané patut mapikardi, sakadi sané kabaos ring Sarasamuscaya. Apan iking dadi wang utama juga ya, wenang ya tumulung awaknya saking sengsara. Maka sadana suba asuba karma. Artosnyané, panumadiané dados manusa patut mapitulung ring déwéknyané, madasar antuk paridabdab laksana rahayu ring jagaté. Madasar antuk sané munggah ring Sarasamuscaya punika, wénten ja tios malih sané patut mapahayu jagaté wantah parajana. Utsaha parajanané ngardi karahayuan punika sané kabaos jana kerti. Duaning sapunika, titiang mangkin mapanunas utamannyané ring krama désa sareng sami, sané patut mapratiaksa jagaté. Ngiring sareng-sareng maparidabdab nguncahan kabiahparan jagaté. Raris sapunapiang antuk mautsaha, inggih yén kamanah antuk titiang, para panglingsir druéné ring Bali sampun namiang kawicaksanan miara buanané sané kabaos Tri Hita Karana. Inggih punika tetiga paridabdab sané ngawinang hita utawi sekerta rahayu jagaté. Tigang parindikané punika wantah parhyangan, pawongan, palemahan. Ngiring tlatarang sakasiki paridabdab. Palemahan punika wantah paiketan parajanané kalawan palemahan utawi jagaté. Sapatutnyané parajanané éling silih tunggilnyané swadarmané wantah mapahayu palemahan. Sampunang pisan malih maparilaksana ngawinang cemer jagaté. Kaping kalih, pawongan. Pawongan punika wantah paiketan ring sesaman janané. Patut pisan punika éling parajanané sareng-sareng maparilaksana nyikiang pikayun ngardi karahayuan jagat. Kaping tiga, parhyangan. Parhyangan inggih punika paiketan parajanané ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Iraga parajana sami nénten pisan dados surud-surud nunas ica ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangda prasida mawali rahayu jagat. Inggih. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, tetiga dasar sané kabaos Tri Hita Karana punika patut sobiahang nénten wantah ring Bali kéwanten, sakéwanten ring jagaté sami nyantos dura negara. Yaning sampun makasami parajanané mapakerti sapunika, titiang nénten suéngya malih. Jagaté prasida mawali ngrereh karahayuan inggih sané mangkin lugrayang titiang nutekang daging atur titiang sané amatra puniki. Inggih punika. Kapertama, Ngiring Ida dané sareng sami éling kawéntenan jagaté sané sayan rusak puniki wantah sangkaning paripolah iraga dadi manusa. Kaping kalih, ngiring para janané mapangerti saking kayuné, madasar antuk Tri Hita Karana ngardi karahayuan jagat. Inggih. Ida dané sané dahat wangiang titiang miwah krama désa banget tresna sihin titiang. Wantah kadi sapunika prasida atur titiang matur menawi katah atur titiang sané iwang. Titiang banget lungsur geng rena pangampura. Mugi Ida dané sami lédang ngaksamayang ketametan titiang. Inggih punika panguntat puputang titiang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om. Inggih, punika iwau pamilet sané ngamolihang nomor undi 3 saking Banjar Jaba Jerit. Sané mangkin tincapang titiang antuk pamilet nomor undi 4 saking Banjar Pasek. Yéning sampun sayaga inggih durusang. Om Swastiastu. Mugi Ida Hyang Parama Kawi setata mapaica karahayuan ring jagat sami. Ring galah sané becik puniki, lugrayang titiang matur amatra ngeninin indik paridabdab para janané nyujur kasukertan jagat. Inggih, Ida dané sané dahat wangiang titiang. Ngiring pratiaksan sareng-sareng kawéntenan jagat duéné ring tepengan mangkin sayan-sayan rusak kawéntenan. Jagaté mangkin ngrepang sané kabaos salah masa utawi krisis iklim. Cinané sampeh nénten nganutin masa, blabar ring makudang-kudang genah, utawi sané tiosan. Pariandikan punika sané ngawinang wantah parilaksana manusané. Katah para janané maparilaksana ngrusak jagat. Raris sapunapi antuk mangkin maparidabdab mangda prasida mawali rahayu jagaté? Inggih, yan kamanah antuk titiang, wantah i manusa sané patut mapakardi, sakadi sané kabaos ring Saras Samuscayané, apang iking dadi wan utama juga ya, wenang ya tumulung awaknya saking sengsara, maka sadana suba karma, suba karma. Artosnyané, panumadiané dados manusa patut maparitulung ring déwéknyané madasar antuk paridabdab laksana rahayuning ring jagaté. Madasar antuk sané munggah ring Saras Samuscaya punika, nénten ja tios malih sané patut mahayu jagat wantah para janané. Usaha para janané ngardi karahayuan jagat punika sané kabaos jana kerti. Duaning sapunika, titiang mangkin mapinunas utamanyané ring semeton para krama sareng sami, sané patut ngraksa jagaté ngiring sareng-sareng maparidabdab mujehang kabyaparan jagaté. Raris sapunapi antuk mautsaha? Inggih, yén kamanah antuk titiang, para panglingsir duéné ring Bali sampun namiang kawicaksanan miara buanané sané kabaos Tri Hita Karana. Inggih punika, Tetiga paridandan sané ngawinang hita utawi sekerta raharja jagaté. Tigang parilinggih punika wantah parahyangan, pawongan, palemangan. Ngiring lantaran siki-siki paridandan punika. Kaping siki parahyangan. Parahyangan inggih punika paiketan para jana ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, subakti ring Ida, iraga para jana sami nénten pisan dados surut-surut nunas ica ring Ida Hyang Widi Wasa, mangda prasida mawali rahayu jagaté. Kaping kalih, pawongan. Pawongan punika wantah paiketan ring sesama janané. Patut pisan punika élingang para janané sareng-sareng maparilaksana nyikiang pikayun ngardi karahayuan jagat, saling asah, saling asih, saling asuh. Sareng semeton sami, sareng pisaga, sareng tetangga utawi sané tiosan. Kaping tiga, palemahan. Palemahan punika wantah paiketan para janané kalawan palemahan utawi jagaté. Sapatutnyané para jana éling, silih tunggil swadarmanyané wantah mapahayu palemahan. Sampunang pisan malih maparilaksana ngawinang cemer jagat. Inggih punika utang lulu ngawag-ngawag ring labah, ring tukad, utawi ring segara, utawi sané tiosan. Ngaryanang cemer toya-toya, sumber-sumber air punika. Inggih Ida dané sané wangiang titiang. Tetiga sané dasar sané kabaos Tri Hita Karana punika patut sobyahang. Nénten wantah ring Bali kéwanten, sakéwanten ring jagaté sami nyantos ka dura negara. Yéning sampun makasami para janané mapakéh sapunika, titiang nénten sumanangsaya malih jagaté prasida mawali munggahan karahayuan. Inggih sané mangkin lunayang titiang nyuketan daging atur titiang sané amata puniki. Inggih punika. Ping siki, ngiring Ida dané sareng sami éling. Kawéntenan jagaté sami sayan rusak puniki wantah sakaning paripolah iraga dados manusa. Kaping kalih, ngiring para janané mapakirti sikiang kayuné madasar antuk Tri Hita Karana ngardi karahayuan jagat. Inggih Ida dané sané dahat wangiang titiang miwah krama sané banget tresna sihin titiang. Wantah kadi sapunika prasida antuk titiang matur, menawi kathah atur titiang sané nénten menggah ring pikayun, titiang banget nglungsur geng rena pangampura. Mugi Ida dané sami lédang ngaksamayang katapatan titiang. Inggih punika pamuput atur titiang, pungkatan titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih, sapunika iwau pamilet sané ngamolihang nomor undi 4, sané pinaka pamilet kaping untat. Sané mangkin galah aturang titiang majeng ring angga panuréksa, mangdané mlibakang sapasira pinaka jayanti ring sajeroning wimbakara pidarta klian banjar adat rahinané mangkin. Inggih, sinambi nyantos angga panuréksa ngitung gebogan nilai, sané mangkin lanturang titiang antuk nembangang pupuh saking Sekaa Santi Yowana Widya Adnya Suara. Sané polih amengan inggih durus. Panganjali. Om Swastiastu. Riantukan wénten maraga santri sané jaga pacang ngubung jagat suarga. Raris Ida Betara Indra mangayun ring indiké punika. Maring pakayunan Ida Sang Hyang Indra, metu ekanaya sané kalintang utama. Inggih, inggih. Mungguing naya sané kabuatang olih Ida Betara Indra, sayuwakti singgih pisan. Ekanaya sané karencanayang wantah pamargi sané jaga kaanggo ngasorang satru sané maraga raksasa inggih punika Nawataka Wacana. Ring sampuné mapakayunan, raris Ida polih pamargi sané jaga kaanggé ngasorang i satru. Duaning Ida rumasa nénten prasida nancing i raksasa, Ida raris jaga ngrekep waktuan. Sané jaga kalunasang wantu inggih punika ring sang maraga manusa sané mautama. Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Sané mangkin lanturang titiang antuk tembang pop Bali olih silih sinunggil angga panuréksan. Majeng ring Bapak Wayan Biarsa inggih durusang.